gornel gynta noson. Lasana Mendes i'w chymryd i'r tîm cartra. Teg at y sbotyn gwyn, mae'n mynd. Eddie Clark. Ross Daniels. Dwi'n y bel oddi arno fo. Cynni Clark i dwy'n i nôl. Croesiad Eddie Clark. Cyrraedd Lasana Mendes yn y pen draw! A Mendes ar yr hannar foli o di allan i'r cwrt Cosby. Rhyw 6 modfedd o ganfod yn od. Na chi gol sa honna di bod. Blair gan Abadaki. Nildio'r meddiant. McManus! Ac arbediad dwbl gwych gan Joel Torrance. Oedd y ddwy ergyd yn syth at y golwr. Ond oedden nhw'n ymdrechion pwerus. Redmond. Efo'r gig gornel. A'r peniad oddi ar y postyn. A rywsut nath i ddim croesi'r llinell. McManus oedd yn meddwl fod oedd i sgorio. Mae'n Clark yn methu reoli. Harrison yn carlamu allan o'r amddiffyn a'i bas dreiddio lôn cafodd Abadaki. Abadaki ddim yn cam sefyll a mae'n gic o'r smotin. Wel oedd hi'n ymddangos bod o sebi Abadaki wedi gwastraffu'r cyfla. Ond beth dynnodd Conor Roberts o'i lawr. Dim ond cerdyn melyn, mae golwr y Seintiau Newydd yn ei weld. George Newell sgoriodd yn ebyn y Seintia yng nghwpan y gyngrair fis dwytha. Last one, get back in. A mae o'n cael y gora ar Conor Roberts heno hefyd. 7 munud i fynd yn yr hannar cynta. A mae'r Bala wedi mynd ar y blaen. Seintiau Newydd yn ildio gol am y 12fed gêm o'r bron. Redmond ymlaen a Daniels, cyffyrddiad Clark. A Declan McManus ar yr hannar foli. Darodd o'r bel yn dda. Ond rhyw slais o ergyd oddi. Yn cryd mewn safle a ddawol iawn i'r ymwelwyr. 5 yn y wal i'r Bala. McManus yn taro'r trawst. Bel nôl allan, ond y Bala'n clirio. McManus yn codi'r bel yn gelfydd dros y mur amddiffynol. Mendes. Tacl wych. Yna, Dennis y meddiant. Ben Clark. Ar ochr y cwrt Cosby yn troi! A di ergyd o ar ei ffordd tuag at gornel isa rwyd, ond Joel Torrance yn dyrnu'r bel yn glir. Yna waith, ond cic gol fydd hi. Seintia ar frys i a ddechrau'n chwarae. Redmond, i mewn i cwrt Cosby! Ac Ash Baker yn taro'r bel ar yr hanner foli. A'r bel yn fflachio heibio'r postyn. Magehi. Redmond yn troi. Redmond dros yr amddiffyn at McManus! Ac ymdrech yr Albanwr yn curo'r gol geidwad, ond fod feddi heibio'r postyn. A mae'r Seintia yn dod yn agosach ac yn agosach. Probl yn ystyried croesi. 29-18 ball. Cyn mynd yn ôl Leo Smith. Louis, make sure you're ready. Pawb mewn gwyn yn ôl tu ôl y bel. Probl yn croesi troma. Tuag at McManus! Ar arbediad gan Joel Torrance. Yn sicrhau bod y Bala yn aros ar y blaen. Go on, Az. Mi'n adlamu ymlaen yn y cylch canol. Cyffyrddiad McManus. Eunice, At just give Clark. another minute. Clark at Probl. Jordan Williams o'i flaen o. Dyma fo, Jordan Williams! Az, you ready? A fe ath y blaenwr amdani ar y cynnig cynta. Ond ergyd groed llwyth Jordan Williams yn hwylio heibio'r postyn.